Desde morro me enseñaron a ser bien cabrón. Poco a poco fue creciendo este chavalón. Mi madre con su respeto, ella me educó. Los consejos de mi padre siempre llevo yo. Él fue quien me ha enseñado a ser verdadero. Y dijo, pórtate mal con quien sea un culero. Y desde ese momento mi vida cambió. Y ahora véanme bien loco y bien tumbado. Vacas verdes es en lo que yo siempre pienso. Pues pa' obtener